ana, katahi anō Mōhi kei wana te au eke kia au. mai a tēnei kapa. Whai unity, next level ia. Ai, O koinei te wātua tōna tai reo ua wai ki atu. te atu. Eke Ia, i ia. te tau. He wai kei te eke mai tēnei o ngā kapa, Te ataua. he kura tama taitama wāhine Ana, te tēnei. kaurangi, Te te kahurangi, te ataua, ki o ngā atāhua rātou kōine. kākahu, Hika kāna kaore ki te roa. rangona. Āna, āna. He rōreka ki te karu tērā o ngā tirohanga. Ana. Heoi e te wānau, kaore roa, ka wakaputi atu tātou. Ki te ātāmera, ki te wakarongo ki ene o ngā kōhine.
tatu mai nei, ko ngā pua waitanga o te kura tuarua. Kohi nei e tangi e mihi e mai oha. Tuana ko te munga. Ko maunga taranaki me tāna kaitiaki, ko rau o tō tapairu. Ka rere te wai o te hiko e. Ko te waka tīpuna, ko manaia te tangata, hei ārahi tana iwi ko te atia. Tirohia ki te tihi o pāri tūtū e. O te wana te nui e rere iho nei ki te pua hamo ana. Tangaroa te iwi, tangaroa te ui, tangaroa toa toa e. Ka noho nei yo. Ki te marae aroha, ko tū hono hono runga i te mangorei mai puki aru. Kotahi te reo, kotahi te ui, kotahi te atua. Tihei! Maria! Hei!
A tēnā koutou, tēnā tātou, e Davey, e are mai nei ki ngā kaupapa o te wā. A kata ia no te kura o tū ono ono, te kura tai tamawa i ne opu ki ariki, e ki nei New Plymouth Girls High School.